Dulce de Leche es de Argentina. Los ingredientes son leche, azúcar, vanilla y bicarbonato de sodio. Mezcla 4 tazas de leche. Una 4 taza de azúcar. Una 4 cucharita de bicarbonato de sodio en una sarcarla 3 quart. Llevar a ebullición bajar el fuego. Revuela hasta que espuma. Mezcla vanilla al terminar y sirve. Yay. No sirve hasta que ebullición. No añade vinila antes de hervir.